everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package lo ana hoise jot main stage series apnaloke avail koribo paribo at 7000 jot thakibo 4 khon koi papers per set 4 khon koi paper thakibo right aru the cherry on the top is that apnaloke within 48 hours gute feedback hini lobo paribo right so apnaloke keneke test series to likhise kiman attempt korise aru ki enhancement or provision gute khini feedback apnaloke within 48 hours pabo logote mains guidance etao lo ana hoise So, সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোট পেকেজ লৈ আনা হৈছে য'ত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব ফৰ 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব ফৰ 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় হেখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ ডিসকাশনছ সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা ইমপ্ৰুভ কমিউনিকেশন নেটৱৰ্কছ মেজৰ ডেভেলপমেন্ট ইন নৰ্থ ইষ্ট সোনোৱাল সাউক আসাম ট্ৰিবিউনে এটা সাক্ষাৎকাৰ লৈছিলে সৰ্বনন্দ সোনোৱাল ডাঙৰীয়াৰ লগত যিহেতু তেওঁ ইউনিয়ন মিনিষ্টাৰ অফ Port Shipping and Waterways hoy logote Ayush right aru teo Dibrugarh homoste falor pra contest kori ase so enoka print media iblak interview joyote teloke olop campaigning u kore right so teneke ami directly nedekhilo indirectly we can say that it's part of their campaigning as well right je ki korise ekhini manuhok kobo bisare bar jiki নহক কিন্তু ইয়াত কিছুমান তেওঁলোকে ক্ৰিটিসিজমো কৰে যে আগৰ এই সৰকাৰখনেনো কি কৰি আছে আমাৰ দিনত এখিনি আমি কৰিছে ইত্যাদি সো হেবিলাক এক্সাম পার্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট নহয় আৰু আমি সদায় পলিটিক্যাল যদি আমাৰ স্ট্যান্ডটো আমি চাও ইট শুড বি অলৱেজ নিউট্ৰেল ৰাইট আমি কাৰো বিপক্ষেও ক'ব নালাগে কাৰো সাপেক্ষেও আমি ক'ব নালাগে we should stand neutral right সাউক যেহেতু এই যে মিনিষ্টাৰছ সকল তেওঁলোক কি হয় টেম্পৰাৰী হয় 5-6 ইয়াৰ্ছৰ পাছত তেওঁলোক হলহলনি হৈয়ে থাকে ৰাইট সো কিন্তু আপোনালোক এই ষ্টিল ফ্ৰেমটো তেওঁলোক সদায় এটা পাৰ্মানেন্ট এক্সিকিউটিভ হৈ থাকিব ৰাইট সো আপোনালোকে সদায় পলিটিক্যাল নিউট্ৰেলিটি মেইনটেইন কৰিব লাগিব সো এই যে ইন্টাৰভিউটো যেটো লোৱা হ'ল গেট কেবাটাও উল্লেখযোগ্য কথা তেওঁলোকে দাঙি ধৰিছে ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টছ হয় হেখিনি কিন্তু আমাৰ এক্সাম পার্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব ৰাইট সো হেখিনিহে আমি ইয়াত কভাৰ কৰিম ৰাইট সো তেখেতে সিগনিফিকেন্স অফ সি ৰুটস কোৱা হৈছে যে সি ৰুটছৰ কিমানখিনি সিগনিফিকেন্স আছে right so তেওঁ কৈছে ভলিউম অফ ট্ৰেডৰ কথা উল্লেখ কৰিছে আৰু আমি এইবিলাক কথা ডাইৰেক্ট এক্সামত ক'ব পাৰোছে according to সৰ্বনন্দ সোনোৱাল যে over 90% of international trade is conducted via sea routes in terms of volume right এনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেটমেন্ট সমূহ আমি দিব পাৰো আৰু approximately 70% of international trade in terms of value is facilitated through sea routes so এই ক্ষেত্ৰত shipping ministry is the largest transporter of the nation দেখিছে so কিমান significance hold কৰে যেহেতু 90% of our trade is conducted by sea routes দেখিছে কিমান ডাঙৰ এটা ষ্টেটমেন্ট আমি পাইছো সো এই ব্ল্যাক বস্তু আমি হ্যান্ডি কৰি ৰাখিব লাগিব আৰু ইন দা ইয়াৰ 2021-2022 ইন্ডিয়া managed to exceed the export target যেটো export target ৰখা হৈছিল হেতু within 10 months তেওঁলোকে কমপ্লিট কৰিছে অলৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত এইবিলাক দেখিছে সি ৰুটস সমূহ কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো ইয়াৰ পৰা আমাৰ ভাৰতৰ যিমানখিনি প্ৰডাকশন হয় বা হেখিনি যদি আমি এক্সপোৰ্ট কৰিবলৈ চাও সো এই সি ৰুটছৰ জৰিয়তে আমি গুটে বেলেগত international trades সমূহ আমি এস্টাবলিশ কৰো ৰাইট লগতে আমাৰ ভাৰততো আমি যদি সে সাপোজ চেন্নাই আছে চেন্নাই পা আমি যদি নৰ্থ ইষ্টলৈ আনিব বিচাৰিছো সো কলকাতা হয় এনেকেও আমি আনিব পাৰো ৰাইট সো এইবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্স আছে
So infrastructure development ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কৈছে যে government is emphasizing port and shipping development, realizing the significance of sea routes in international trade, right? So আমি যেহেতু গম পালো 90%তকৈ অধিক international trade sea routes ৰ ফালে হৈ গৈ আছে, right? So সেই ক্ষেত্ৰত sea routes বিলাকক আমি emphasize কৰা বহুত ডাঙৰ importance আহি পৰিছে, right? So এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কি কৰিছে port বা shipping developmentত যথেষ্টখিনি ফোকাস কৰিছে. So construction of ports is now coupled with the development of road and railway connectivity to ensure effective utilization. ঠিক আছে আমি বাহিৰে হয়তো বেলেগ এখন দেশৰ পৰা নি ইয়াত আমি সামগ্ৰীবিলাক আদান প্ৰদান কৰি আছো বা যদি সেইখিনি ভিতৰত আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত মোবিলাইজ কৰিবলৈ যদি আমাৰ ৰোড এণ্ড ৰেলৱেজে নাথাকে কেনেকৈ হ'ব, ৰাইট? চ' এটা হলিষ্টিক ডেভেলপমেণ্টৰ প্ৰয়োজন. অকল পৰ্টছ বা শ্বিপিংখিনি চালেও নহ'ব, ভিতৰত আমাৰ কিমানখিনি ৰেল হওক বা ৰোডৱে কানেক্টিভিটিজ কিমান কি আছে সেইখিনিও অনা important হয়, right? So the Port Shipping and Waterways Ministry have been directed to ensure a comprehensive approach. Dekhise comprehensive approach to infrastructure development including Sagarmala project. So Sagarmala project e ki koribo? It is a strategic initiative by the government of India to modernize ports and develop efficient and sustainable logistics support, right? So etu monot rakhibo. Ditiyote Bharatmala project ana hoise, etu ki hoy? Etu eta centrally sponsored and funded road and highways project aiming to improve road connectivity across the nation, right? So Sagarmala project e ki koribo? A ports hawk ports bilak teoloke infrastructure black upgrade koribo, right? Modern koribo. So Bharatmala project ki koribo? Gote road highways e black enhance koribo, right? Connectivity khini lo anibo. Logote waterway development to kora hoise. So significant efforts have been made to develop and utilize waterways for transportation, facilitating trade, right? Very important. Ei tinta monot thoi dibo, ekhini kotha ami kobo parim. Eta sauk, এইখন হৈছে আমাৰ ভাৰত, right? আৰু আপোনালোকে যদি মন কৰিছে নৰ্থ ইষ্টৰ ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি চ্যালেঞ্জেস আছে কিয় আমি ইমান ইকোনমিক্যালি ইমান আগবাঢ়ি যাব পৰা নাই তাৰ মাজত আটাইতকৈ ডাঙৰ যদি আমি ইস্যুটো কওঁ দ্যাট ইজ কানেক্টিভিটি ইস্যু, ৰাইট? সো আমি জাস্ট এটা শিলিগুৰি কৰিডৰ লগত জড়িত হৈ আছো উইথ দ্য মেইনল্যান্ড ইণ্ডিয়া, ৰাইট? 22 কিলোমিটাৰ হয় এটো. সো হঠাৎ ইয়াৰ যদি চাইনাই অ্যাটাক কৰে বা কিবা ল্যান্ডস্লাইডস ইত্যাদি হয় কাৰণ ইখিনি বহুত ভালনাৰেবল এৰিয়া হয়, ৰাইট? So that connectivity এটা ডাঙৰ ইস্যু হৈ পৰে. এটা যদি আমি কিবা ইয়াত ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বুষ্ট কৰি মেলি বা আমি ইয়াত ধৰক বহুত প্ৰডাকশন আছে বাট সেইখিনি আমি নিম কেনেকে, ৰাইট? সো সেই কানেক্টিভিটি এটা ডাঙৰ ইস্যু হয়. যেতিয়ালৈকে কানেক্টিভিটি ভাল এটা এষ্টাব্লিছ নাথাকে তেতিয়ালৈকে এইবিলাক আচলতে আমি যদি এক্সপোৰ্ট প্ৰডাকশন কিবা কৰিব বিচাৰিছো এইবিলাক এটা ডাঙৰ বাধা আহে, হয়নে? সো এই ক্ষেত্ৰত কোৱা হৈছে কানেক্টিভিটি ক্ষেত্ৰত চৰকাৰখনে যথেষ্টখিনি contribute কৰিছে বুলি কোৱা হৈছে, alright? So yet domestic connectivity ক্ষেত্ৰত যথেষ্টখিনি অৰিহণা কৰিছে. So improvement of connectivity has been a priority benefiting all sections of people including those remote areas. So এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম এক্সামত যে কানেক্টিভিটি কেনেকৈ বুষ্ট কৰা হৈছে ডমেষ্টিকেলিও যদি আমি চাওঁ. So construction of new bridges over the Brahmaputra river enhancing connectivity significantly such as Dhola Hodia bridge কথা আমি ক'ব পাৰো, right? So ইয়াত Dhola Hodia bridge আছে. So ইয়াৰ পৰা অসম আৰু অৰুণাচল প্ৰদেশৰ আগতে যিমানখিনি সময় লাগিছে তাতকে এতিয়া বহুতখিনি কাট কৰিব পৰা হৈছে, right? কম সময়তে পোৱা যায় আৰু হেতু এটা সেফ এটা ৰুটো হয়, right? লগতে বগীবিল ব্ৰিজ হয়. It is a combined road and rail bridge over the Brahmaputra river. So আগতে য'ত হে ধেমাজি ফালে থকা লোকসকলৰ বহুতখিনি কষ্ট হৈছিলে ধৰক কাৰবাৰ যদি ভাল মেডিকেল ট্ৰিটমেন্টৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে, ৰাইট? সো নদীৰে পাৰ হৈ আহিব লাগিছে বহুত লেথা আছিলে বাট এতিয়া যেতিয়াৰ পৰা বগীবিল ব্ৰিজ অহা হ'ল সো ডমেষ্টিক কানেক্টিভিটি বহুত বুষ্ট আপ কৰা হৈছে, ৰাইট? সো এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰো. দ্বিতীয়তে ৰেল আৰু ৰোড কানেক্টিভিটিও এনহেন্স কৰা হ'ল. সো ৰেলৱেজত যদি আমি চাওক এইবিলাক কিন্তু ইনফৰমেশ্যন বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, ঠিক আছে? সো ক'বাত হেণ্ডি কৰি ৰাখিব, এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম. So big investment kora hoise, government is investing heavily in rail projects. So in the last 9 years joti ami sa over 1600 kilometer of new lines upgrades have been completed. So ekhini monot rakhibo je 1600 kilometer aru upgrade kora hoise. Logote faster trains loina hoise, Vande Bharat Express or kotha, right? Eblak ami prelims to discuss korisilo. So Vande Bharat Express e kot connect korise New Guwahati to New Jalpaiguri, all right? Vista Dome ana hoise 360 degree hekhini kothao ami kobo paru heblak tourism boost up koribole. Logote improve reach. So railway connectivity is being extended to all state capitals with Agartala recently added.
ঠিক আছে সো যে ৰেলৱে কানেক্টিভিটি টোটালি এনহেন্স কৰা হৈছে এক্সটেন্ড কৰি দিয়া হৈছে টু অল দ্য ষ্টেট ক্যাপিটেলছ লগতে ওয়াৰ্ক ইজ আন্ডাৰৱে টু ব্ৰিং ৰেল লাইনছ টু মিজোৰাম অলৰাইট সো ৰেলৱেজত আমি এখিনি দেখিছো ৰোডছৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাও নেটৱৰ্ক এক্সপানশন কৰা হৈছে সো নিয়াৰলি 5000 কিলোমিটাৰছ অফ নেশনাল হাইৱেজ হ্যাভ বিন বিল্ট ইন দ্য নৰ্থ ইষ্ট ইন দ্য লাষ্ট 9 years ৰাইট সো ইয়াৰ পৰা আমি ডাঙৰ এটা ডাটা পাইছো যে আমাৰ নৰ্থ ইষ্টত nearly 5000 kilometers of national highway have been built right আৰু development schemes হকমো আনা হৈছে যেনে ধৰক programs like SARDPNE আৰু ভাৰতমালা পৰিযোজনা are focusing on improving road infrastructure across the region right so এখিনি মনত ৰাখিব আৰু আমি অসমত যদি স্পেসিফিক্যালি চাও অসমমালা এখিনি আনা হৈছে right so এখিনি মনত থব So waterways development very important so waterways or agote imanke gurutto dia hua nasile but jua duta man bosor pa duta tinta bosor pa mi dekisu waterways ot jothesto kini focus kora hoise so neglected waterways have now become a focus of development thik ase so waterways through ami dekisu local tourism boost up kora hoise right logote enoka je ami jehetu koisu export potential aru boost up hobo so dredging corporation of India is actively working on dredging riverbeds facilitating the movements of the vessel especially in the Brahmaputra region jehetu mo koisu Brahmaputra jikhon river bed hoy so yat pura siltere bhorti hoy ase so jetia borokhon ahe enoka monsoon season so jehetu river bed khon iman hold koribo nore so pani khini ki hoy split up হৈ যায় রাইট আৰু বেছি ফ্লাডৰ সৃষ্টি হয় ইৰোজন হয় ইত্যাদি সো আৰু হেতুৱে কি কৰিব এই সিল্ট বেছি থাকিলে আমি ভেসেল ব্লক মুভমেন্ট কৰাটো অসুবিধা হৈ পৰে যেহেতু তলৰ ভেসেলৰ তলটো লাগি ধৰে ৰাইট সো এই ক্ষেত্ৰত ৰিভাৰ বেডৰ পৰা আমি যদি ড্ৰেজিং কি হয় ড্ৰেজিং থ্ৰুৱে কি কৰা হয় তলত থকা এই সিল ব্লক খান্দি পাৰত লৈ যোৱা হয় ৰিভাৰ বেডখন অকন মুকলি কৰি দিয়া হয় right so eneke ami flood pao basibo parim logote is a vessels block of movement okane eta smooth movement hoi pore right so enoka dredging kora hoye ase hekini kotha yat kwa hoise logote the organization has already dredged the bed of Dhonsiri river to facilitate the bringing of the machinery for the Numaligarh refinery expansion project right so ekini ami dekhiso yes কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেনেকৈ আমি কৈছো ওয়াটাৰ ন্যাশনাল ওয়াটাৰৱে 2 যেটো আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ আছে ন্যাশনাল ওয়াটাৰৱে 16 তো বাৰাক ৰিজনত আছে দেখিছে সো এনেকৈ আমি যদি শিপমেন্ট আনি আমাৰ এনেকৈ নৰ্থ ইষ্টত আমি এনেকৈ লৈ আনিব পাৰো দেখিছে সো এনেকৈ কিমান ইম্পৰ্টেন্স হোল্ড কৰে ন্যাশনাল ওয়াটাৰৱে হমু অলৰাইট সো এনেকৈ ইণ্ডো বাংলাদেশৰ ফালৰ পাও হক বা জি হক আমি ক'ব পাৰো যে কিমানখিনি বুষ্ট আপ কৰা হৈছে right so bangladeshor faropa noka ha hoise aru eta ganga vilas jitu cruise ana hoisile right so hetu enoka dhonor route die amar ohomot ahisile all right okay now based on this topic eta main specific proshno loena hoise examine the significance of infrastructure development particularly in the context of connectivity in NER discuss the challenges faced by Northeast India in achieving comprehensive connectivity and suggest measures to address these challenges right so within 250 words a 15 marks of question to apnaloke attempt koribo pare moving forward our next topic to lua hoise PIB pora International Conference on Disaster Resilient Infrastructure eta important topic hoy GS paper 3 amak khudi dibo pare logote ajikali dekhiso GS paper 5 oto enoka dhonor proshno kisman hude right so ami itia pa prepare hoi thokato bhal so current context to hoise Prime Minister addressed the 6th edition of the International Conference on Disaster Resilient Infrastructure eta important topic hoy right so kinu yat kole kinu hoy ekhini kotha ami guti khini bujibole chesta korim so coalition for disaster resilient infrastructure ami jodi sao CDRI kotha CDRI is a global partnership launched by Prime Minister ঠিক আছে সো আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ তেখেতে লঞ্চ কৰিছে CDRI during the United Nations Climate Action Summit in the year 2019 held in New York আৰু এই যে পদক্ষেপটো লোৱা হৈছিল এই ইনিশিয়েটিভটো কিন্তু বহুত সহায় পাইছিলে ৰাইট সো ইয়াত যদি মেম্বাৰছ চাও currently it consists of 31 countries 6 international organization and 2 private sector organization ঠিক আছে আৰু secretariat ক'ত আছে it is located in the New Delhi this is a gist about coalition for disaster resilient infrastructure ঠিক আছে আৰু এবাৰ যেহেতু 6th
International Conference on Disaster Resilient Infrastructure hoise ya theme ase investing today for more resilient tomorrow enoka important monot thoi dibo prelims perspective important hoy bla alright purpose ki hoise to discuss and strategize actions for building disaster resilient infrastructure worldwide alright okay so ite ami je bare bare pati aso disaster resilient infrastructure to hoy no ki so disaster resilient infrastructure refers to the design and construction of infrastructure system that can withstand adapt to and rapidly recover from disasters very important jo aboso APSC kintu hudisle CDRI kotha directly hudisle means so ebar jotiu directly nuhude disaster related kiba hudilo ami eblak mention kobo parim alright so আজি আমি দেখিছো যে কিমান বেছি vulnerable হৈছে গোটে পৃথিৱীখন ক্লাইমেট চেঞ্জ হৈ আছে তাৰপিছত আমি দেখিছো বহুত vulnerability আহি আছে ৰাইট সো ইতিয়া সাপোজ কোস্টাল এৰিয়াজত মানুহে ঘৰ ইত্যাদি বনাই আছে ৰাইট আৰু যদি আমি এনেকুৱাকে হে বিল্ডিং সমূহ প্ৰস্তুত কৰো যে যদি ফ্লাড আহে বা ধুমুহা আহে হি যে বিল্ডিংটো আমি বনাইছো তাত যদি আমি ভাল কিছুমান strong buildings homu ano jate khini sustain kobo pare enoka flood hok ba okman ukho area ami joti banabo paru so eto ki hobo itia pa ami resiliently he infrastructure homu banaisu right so pasot joti flood ittadi ahe so beleg joti iman any generally bonwa hoy so tar prokopot ki hoy gote building to dhongo hoy jabo but yat okoman toka khorch hoy kini joti ami resilient infrastructure homu anu so jodiu flood ittadi jodi ahe hekhini basi thakibo right safe hoi thakibo so hetu agenda loena hoise disaster resilient infrastructure so that will withstand adapt to and rapidly recover from the disaster right so this resilience ensures uninterrupted essential service during the calamities right nohole ami dekhisu itia ghor sorbo gute dhongko hoy bhangi sangi hek hoise right so tar folot ki hobo eta notun ke ago banabo laibo manuhor mrittu to hole hekintu belege bund hoisu manuhor atatkoi jitu শ্রেষ্ঠ সম্পদ হয় নিজৰ জীৱনটোৱে হেক হৈ যায় তাৰ পিছত গুটে বিল্ডিংছ খিনি সো আকো হে ইকোনমিখন বুষ্ট আপ হ'বলে ভাবক কিমান সময় লাগিব ৰাইট তাৰ আগতে আমি যদি এনেকুৱা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিলাক একদম ষ্ট্ৰং ডাইনামিক আৰু ৰিজিলিয়েন্ট বনাব পাৰো সো বহুত ক্ষেত্ৰত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ ক্যালামিটিছৰ পৰা বাচিব পাৰিম So as urbanization and national growth accelerate, infrastructure such as power, water and transportation becomes more crucial. So ei gute khini khetrot ami resiliently agbahibo lagibo. Thik ase? So ei khetrot kyo need to ase? Jehetu mo koisu bare bare amar climate change hoy ase right aru bahut khini natural disasters homo hoy ase. So disaster exacerbated by climate change are diminishing infrastructure investment across the world. So aji infrastructure ta bonwa hoise say for example 1 crore khorsa kori pasor ami dekhisu dangor dhumuha jaga hile ba bhumikompo ahile gutte ei building to bhangi hek so ite jiman khini ami je ইয়াত হুমাই দিছো ইনভেস্ট কৰিছিল হেখিনি গুটে পানীত পৰিলে আৰু তাতকৈ আৰু দুগুণ বেছি খৰচা হ'ব লাগিব হে গুটেখিনি আত্ৰাব লাগিব তাৰ আকো নতুনকে এস্টাবলিশ কৰা ইমান মুখৰ কথা নহয় ৰাইট সো এটো এটা ডাঙৰ ইস্যু আহি পৰিছে লগতে আমি যদি চাও এৰাউন্ড দ্য ওয়াৰ্ল্ড কেনেকুৱা ধৰণৰ নেচাৰেল ক্যালামিটিজ সমূহ হৈ আছে ফ্ল্যাশ ফ্লাড হৈ আছে ইন মেগা সিটিজ লাইক নিউ ইয়ৰ্ক সেউল claim many lives and cripple urban infrastructure system so earthquake in Morocco and Turkey apnai nichchoi hunisile kiman dangor devastating asle right so it was not only devastating for infrastructure but as well as life and livelihoods very important so a cloud burst led to glacial lake outflow in Sikkim claiming many lives causing a great amount of damage to the critical infrastructure including roads connectivity mountain state with the rest of the India plus amar to north eastot ami koboi na lage amar okhomot prottek bosore floodor prokopot ami dekhisu kiman manhor mrittu hoy right property hek hoy jay erosion hoy so ei gute khini karone it is very essential je ami disaster resilient infrastructure homohot invest koru all right so logote financial burden to ahi porise mo jehetu koiswe right without substantial investment in fortifying cities globally against potential threat it is estimated that by 2030 natural disaster could impose an annual financial burden of approximately $314 billion on cities so yar pa ami dangor tothota gom palu enoka fact bilak handy ko rakhibo
So এই ক্ষেত্ৰত disaster resilient infrastructure is very important. And with the mounting threats of climate change intensifying natural disaster, the shift towards DRI isn't just strategic, but it's vital for economic stability and human well-being, right? So this is the reason behind the need for DRI, disaster resilient infrastructure. তাৰপিছত আমি যদি চাওঁ pathway to make infrastructure disaster resilient, যে কি কৰা উচিত, কেনেকৈ আমি সেই ৰোড মেপটো গম পাম যে what steps should be needed. প্ৰথম কথাটো হৈছে understanding evolving risk, very important. So we need to map out যে কি হৈ আছে, কেনেকুৱা cyclonic patterns. এটা যেহেতু আমি গম পাই আছো যে লা নিনা এটা আহিব, এল নিনো অকমান ৰিট্ৰিট কৰিছে, তাৰ ফলত কি হ'ব, বৰষুণ বেছি হ'ব, বৰষুণ বেছি হ'লে কি হ'ব, সাইক্লোনৰ ফ্লাডৰ হয়তো প্ৰকোপ আহিব পাৰে, ৰাইট? সো আগতীয়াকৈ আমি যেতিয়া গম পাম আৰ্লি ৱাৰ্নিং ইত্যাদি আমি দিব পাৰিম. সো ডিজাস্টাৰ ৰিজিলিয়েন্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ৰিভলভছ এৰাউণ্ড আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং ইভলভিং ৰিস্ক such as shifting cyclonic patterns due to global warming. So this understanding forms the basis of setting up appropriate building codes, very important. Building codes homo যে এনেকুৱা অঞ্চলত কিমান প্ৰপৰ্চনত আমি এই সিমেন্ট বালি এই হিল গুটি কিমান প্ৰপৰ্চন আমি ৰাখিব লাগে টু মেক ইট মোৰ ষ্ট্ৰং, ৰাইট, মোৰ ৰিজিলিয়েন্ট, সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ বিল্ডিং কোডছ বিলাক ল'ব লাগে এণ্ড ডিজাইন ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ. চ' ডিজাইন ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ লৈ বহুত কথা আছে. আগৰ দিনৰ মানুহে গম পাই গৈছে যে কেনেকুৱা ধৰণৰ, চাবচোন ডোম আছিলে আগতে, বা সেইখিনি কি কৰে ভূমিকম্প বা বাচিবলৈ বা কি হওক, ৰাইট, তেনেকুৱা বহুত চাইণ্টিফিকেলি আচলতে আগতে বনোৱা হৈছিলে. চ' সেইখিনিও আমি আজিৰ দিনত ইমবাইব কৰিব লাগে. লগতে বিল্ডিং কোডছ এণ্ড ডিজাইন ষ্টেণ্ডাৰ্ডছটো আমি পাতিছোৱে, ক্ৰুচিয়েল ফৰ ইণ্টিগ্ৰেটেড ৰিজিলিয়েণ্ট এক্ৰছ sectors and ensure infrastructure is designed to withstand disaster, very important, right? So ekhini ami jana usit jodi kobar flood prone hoy, so okman ukho okman elevated areas ot jodi ami building homo banabo paru, right? So titia bahut khini subida hoy poribo, ekhini jana usit jate ei je pani khini tenokwa ta smooth movement hoy thakibo pare, pass hobo pare, right? So tenokwa dhonor kisman codes loina usit. So tailored infrastructure design so address specific risks like flood through measures such as flood resistant structure, prepares infrastructure for potential disaster, right? So regular risk assessment, very important, bare monitoring koi thakibo lage, identifying vulnerabilities in critical sectors like transport and power, help implement mitigation strategies to protect against damages, right? Tapisor localized evaluations for planning, very important. So cities and towns provide essential data for holistic planning. Ite grassroots thoka manuhe gom pai ase kuntu area besike prabhav pore ki kotha. So ami local insights homo joti imbibe koribo paro, tita amar jotheshto khini ami disaster resilient infrastructure hobo gothon koribo parim. So insights aids in developing tailored disaster resilience plan, all right? এটা আমি ভাৰতৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাওঁ স্পেসিফিক্যালি, সো ইয়াত কি কৰা হৈছে, enhance risk comprehension. So ইয়াত কি কৰা হৈছে, utilizing GIS mapping and innovative tech to understand diverse disaster risk. So GIS help লৈ কিনি কৰা হৈছে. যোৱা বছৰ ভূমিকম্পৰ কথা সুধিছিলে, ৰাইট? ভূমিকম্পৰ কি হল লোকেট কৰিব পৰা যায় যে কোনটো অঞ্চলত কি হৈ আছে, বা কবা যদি প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা ঘৰ এটা বনোৱা হৈছে, সো তাৰ লোকেট কৰি দেখাব পাৰে এই অঞ্চলটোতে এই ঘৰটো আছে. সো হেতু কেনেকে ট্ৰান্সপাৰেন্সি এটা আনিছে, ৰাইট? সো GIS সহায় লৈ কিনি বিভিন্ন ধৰণৰ এপো আনা হৈছে. যোৱা বছৰ ভূমিকম্পৰ কথা সুধিছিলে, আৰু ভূমিকম্পৰ থ্ৰুৱেদি আমি যেটো কৈছিলো নহয় MGNREGA, ৰাইট? সো কিছু মানুহে ঘোষ্ট বেনিফিচিয়াৰিজ থাকে, সো যাতে নহয় তেনেকুৱা প্ৰকৃততে কোনবা মানুহ আছে, ৰাইট, একাউন্টেবিলিটি এটা আনিবলে এনেকুৱা ভূমিকম্প পোৰ্টেলটো আনা হৈছে. ঠিক তেনেদৰে GIS মেপিং ইউজ কৰি আমি এইবিলাক জানিব পাৰোঁ যে ক'ত ডাইভাৰ্ছ ডিজাস্টাৰ ৰিস্ক সমূহ হৈ আছে, ৰাইট? সো এইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰোঁ. তাৰপিছত ডাটা ড্ৰিভেন প্লেনিঙৰ কথা কোৱা হৈছে, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ প্লেনিং বেছড অন ডাটা ইনচাইটছ ফৰ ইফেক্টিভ DRI. তাৰপিছত ৰিস্ক ইনফৰমেশ্যন ইনভেষ্টমেণ্ট, সো এলোকেটিং ৰিচোৰ্চেছ বেছড অন কম্প্ৰিহেনচিভ ৰিস্ক এছেছমেণ্ট, আৰ্লি ৱাৰ্নিং চিষ্টেম, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. আমি যদি আগতীয়াকৈ আৰ্লি ৱাৰ্নিং চিষ্টেমসমূহ দিব পাৰোঁ, so it will provide a timely alerts to the people, আৰু বহুত ক্ষেত্ৰত আমি হেখিনি ৰক্ষা কৰিব পাৰিম. সো কাছাৰ ডিস্ট্ৰিক্টত আনা হৈছে জল ৰাহত. সো আগতীয়াকৈ মানুহসকলক এলাৰ্ট কৰি দিয়া হ'ব যে এতিয়া
হয়তো ডাঙৰ ফ্লাড আহিব পাৰে ইমান সময়ত ৰাইট সো আগতীয়াকে মানুহখিনি মোবিলাইজ কৰিব পৰা যাব ৰাইট লগতে collaboration across stakeholders etu important hoy so collaboration among government tiers academia private enterprise infrastructure experts and local communities so gutte stakeholders bilake jeta log lagibo teloko expert motamot hokol agbahabo tete ami eta bhal conclusion ot ahibo parim right so telokor jiman khini best practices hoy hekhini ami imbibe kobo parim so tenoko eta example hoy say integrated flood risk management plan very important so yat ki kora hol the successful implementation of integrated flood risk management plan in Assam river basin very important jot beki buri dihing aru dia dhol so yet it demonstrates a multidisciplinary approach involving key stakeholders so yar folot ki hol impact joti ami saw reduce flood and river erosion risk for approximately 1 lakh people along the beki buri dihing rivers and provided updated flood shelters for 10,000 individuals দেখিছে সো কিমান ইম্পৰ্টেন্ট এটা এক্সাম্পল আমি গম পালো সো এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰিব ঠিক আছে কবাৰ হ্যান্ডি কৈ ৰাখক সো এই ক্ষেত্ৰত বেস অন দিস টপিক এটা মেইনস পার্সপেক্টিভ কোশ্চেন লোৱানা হৈছে discuss the concept of disaster resilient infrastructure and its significance in context of global urbanization and climate change evaluate the pathways outlined for the making infrastructure disaster resilient right 15 marks hoy within 250 words apnaloke practice koi sabo pare moving forward our next topic to lua hoise times of india pra india fourth largest military spender in 2023 কোনে কৈছে সিপ্রিয়ে কৈছে এনেকুৱা টপিক ব্লগ ইম্পৰ্টেন্ট হয় জিএস পেপাৰ 3 সিকিউৰ ডিফেন্স সিকিউৰিটি ক্ষেত্ৰত খুদিব এনেকুৱা ধৰণৰ কথাবোৰ আমি ক'ব পাৰিম ৰাইট আৰু প্ৰিলিমছ পাৰ্সপেক্টিভো ইম্পৰ্টেন্ট হয় So current context to hoise recently the Stockholm International Peace Research Institute that is SIPRI has released a report based on global military expenditure including India right so গুটে আমি ওয়ার্ল্ডত যদি চাও কোনখন দেখে কিমান মিলিটারি ক্ষেত্ৰত এক্সপেন্ড কৰি আছে হে তেনেকুৱা ধৰণৰ গুটে এটা তথ্য আগবঢ়াই দিছে সিপ্ৰি ৰাইট সো এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হয় আমি এনেকুৱা ইয়াৰ পৰা পোৱা ডাটাখিনি আমাৰ এনসাৰত লিখিব পাৰো So about the global military expenditure ami saw according to SIPRI report the world military expenditure rose by 6.8% in real terms right that is when adjusted for inflation to $2443 billion in 2023 the highest ever recorded by SIPRI right so SIPRI record kora bhitot ei bosor 2023 it recorded the highest expenditure of world military right kiman 6.8% in real terms ekhini important hoy ekhini monot rakhi thoi dibo so in 2023 military expenditure increased in all 5 geographical regions for the first time since 2009 right aru total military expenditure accounted for 2.3% of global gross domestic product in 2023 অর্থাৎ 2023 জিমান কিখন ইকোনমি আছে আমাৰ গুটে ওয়ার্ল্ডৰ ভিতৰত সো গুটেখিনিৰ গ্ৰছ ডমেস্টিক গ্লোবাল ডমেস্টিক প্ৰডাক্ট যদি আমি লং তাৰ ভিতৰত 2.3% এলোকেট কৰা হৈছে ফৰ দ্য এক্সপেন্ডিচাৰ অফ মিলিটাৰী ইকুইপমেন্টস ৰাইট সো দিস ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ডাটা আমি এখিনি কথা ক'ব পাৰিম আৰু top 5 spenders আমি যদি চাও the 5 biggest spenders in 2023 were US China Russia India and Saudi Arabia so India could stand koise fourth very important কারণ সাউক এইবিলাকে কি দৰখাইছে এটো এইবিলাক এটোৱে পোৰ্ট্ৰে কৈছে যে ইন্ডিয়ায়ে ডিফেন্স ক্ষেত্ৰত যথেষ্টখিনি আগবাঢ়ি আহিছে ৰাইট নিজৰ নেশন এখন সাউক স্ট্ৰেংথ ৰেসপেক্ট স্ট্ৰেংথ ৰাইট সো যেহেতু আমি দেখিছো বাৰে বাৰে আমাৰ হস্টিলিটি হৈ আছে চাইনা এফলোপা আমাৰ প্লেস ব্ল্যাক টেৰিটৰিজ ব্ল্যাক ক্ষেত্ৰ বুলি কৈ আছে এফলোপা পাকিস্তান আছে ৰাইট যেতিয়া এখন দেশ মিলিটাৰীলি ওয়েল ইকুইপ হৈ থাকে সো বেলেগ কান্ট্ৰিজ ব্ল্যাকে আসলে আঙুলি টিওৱাবলে ইমান সাহস নাপায় ৰাইট সো এটা ডিটাৰেন্সৰ কাম কৰে সো হেখানে আমি দেখিছো ইন্ডিয়াই যথেষ্টখিনি এক্সপেন্ড কৰিছে ফোর্থ পজিশনত আজি ষ্টেণ্ড কৰি আছে ৰাইট সো এখিনি মনত ৰাখিব So together they account for 61% of world's military spending, right? So a pass khon dekhe jiman khini military expenditure kora hoise in global military expenditure kora hoise tar bhitor 61% hold korise a pass khon
দেশে right that is US China Russia India and Saudi এটো মনত ৰাখিব So India's military spending আমি যদি চাও India's military spending in 2023 was up by 4.2% from 2022 and by 44% from 2014 very important data মনত থৈ দিব এটো It was mainly a result of growing personnel and operation cost which made up almost 80% of total military budget in 2023 right দেখিছে কিমান important এটা data আমি গম পাইছো Our CIPRI highlighted that India's military expenditure was fourth and it is worth $83.6 billion in 2023. So this is also one of the significant data. Ze Bharote $83.6 billion expend koise in military. Right. Kitia 2023. So it aligns with government priority to strengthen the operational readiness of the armed forces amid ongoing tensions with China and Pakistan. Dekise no mo koiso denako China Pakistan teloge jenoka কিছুমান অ্যাকশন লৈ থাকে সো এই ক্ষেত্ৰত আমি একেবাৰে হাজু হৈ আছো অপাৰেশনাল ৰেডিনেস এটা দেখুৱা হৈছে ঠিক আছে অলৰাইট সো যেহেতু আমি সিপ্ৰি কথা পাতি আছো সিপ্ৰি ৰিলেটেড ইউপিএসসি তো আগতে প্ৰিলিমছ বেস কোৱেশ্চন খুদে সো স্টকহোম ইন্টাৰনেশ্যনেল পিস ৰিসাৰ্চ ইনষ্টিটিউট নো কি হয় আমি পটককে চাই লওঁ establishment joti ami saw founded in the year 1966 by the Swedish Parliament as an independent research institute okay so etu eta hoise independent research institute mission ami joti saw conducts research on international peace and security including arms control disarmament and conflict resolution important hoy aru funding joti ami saw supported by government grant private donation and project based funding all right Our flagship publications itu loyane that is CIPRI yearbook provides comprehensive data and analysis on global military expenditures itu ami recently pati asu arms transfer and security issues ঠিক আছে এই ক্ষেত্ৰত flagship publications black provide কৰে Now based on this topic eta prelim specific question loyana hoise Which countries were among the top 5 biggest spenders in military expenditure in 2023 according to a CIPRI report? ঠিক আছে সো ইয়া শুদ্ধ উত্তৰটো আমাৰ তলত কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব Moving forward, আমাৰ next topic to হৈছে INSV Tarini. সৰু টপিক হয় বাট যথেষ্টখিনি গ্ৰেভিটি হোল্ড কৰিছে ঠিক আছে কিনো কৰিছে চাও বলক সো কারেন্ট কনটেক্সট to হৈছে Indian naval sailing vessel Tarini carrying 2 women officers has returned to its base port in Goa after undertaking a historic transoceanic expedition for nearly 2 months right so important hoy ami ekhini kotha passing reference ot kobo paro essay to kobo paro so women related bahut proshno hudise right jodi hude women role in contributing the growth of India right so ami bibhinno dhor spheres kotha kobo parim economically ki koise politically kiman contribute korise aru security wise right defense ot কেনকুৱা ধৰণৰ অৰিহণা জগাইছে হেখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম আৰু এই যে যেটো ডেভেলপমেন্ট টু হল দুগৰাকী মহিলা অফিচাৰ আছে এটা হিষ্টৰিক ট্ৰান্সঅচিয়ানিক এক্সপেডিশন লৈ আনিছে সো এই ক্ষেত্ৰত আমি জেন্ডাৰ ইকুৱেলিটি ক্ষেত্ৰটো ক'ব পাৰিম ৰাইট অলৰাইট So, ইয়াৰ বিষয়ে আমি যদি চাও the particular expedition conducted under the aegis of Indian Naval Sailing Association important marks a significant milestone in naval ocean sailing history as it was first ever transoceanic sortie undertaken by Indian women in a double-handed mode ঠিক আছে প্ৰথম বাৰৰ কাৰণে আমাৰ ভাৰতৰ মহিলা দুগৰাকী women officers তেওঁলোকে first ever transoceanic sortie মানে গোটে ocean খনত তেওঁলোকে এটা পৰিক্ৰমা নিচা এক্সপেডিশন এটা চলালে ঠিক আছে so both the women officers will now prepare for the next voyage a circumnavigation of the globe that is Sagar Parikrama 4 expedition on INSV Tarini very important the Sagar Parikrama is scheduled to commence in September this year so it just duma মোৰত তেওঁলোক ঘূৰি আহিছে গোৱাত এটা বেছলে উভতি আহিছে আকৌ নেক্সট তেওঁলোকে শিডিউল কৰিছে this year September right সাগৰ পৰিক্ৰমা কৰিব so is a transoceanic expedition of INSV Tarini signifies the nation's growing prominence in global maritime activities একটো হল global maritime activities very important যেহেতু আমি ইন্ডিয়ান ওশনত আমাৰ ভাৰতে নিজৰ হেজেমনি ৰক্ষা কৰিব চেষ্টা কৰি আছে আমাৰ ডমিনেন্স ইয়াত লৈ আনা কথা ভাবি আছে আৰু আমি কৰিও আছো ৰাইট
সেই ক্ষেত্ৰত আৰু অগমেন্ট কৰা হ'ব এনেকুৱা ধৰণৰ ট্ৰান্সঅ'চিয়ানিক এক্সপেডিশ্যন যিহেতু কৰা হৈছে লগতে জেণ্ডাৰ ইকুৱেলিটি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট অন দ্য হাই চিজ ৰাইট চ' ইয়াত যিহেতু এটা প্ৰিজুডিচ থাকে যে মহিলাসকলে পাৰিব জানো বাট সেইখিনি নেওচি তেনেকুৱা প্ৰিজুডিচসমূহ নেওচি জেণ্ডাৰ ইকুৱেলিটিৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছোঁ এটা ধুনীয়া এক্সাম্পল ছেট কৰিছে অলৰাইট এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'জবোৰৰ PDF-সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ হোৱাটছএপ চেনেলটোত গৈ আৰু হোৱাটছএপ চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যিটো ডেছক্ৰিপশ্যন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs-সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট চ' এইখিনিয়ে আছিলে আজি আমাৰ টপিকসমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিচিয়েল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডবেক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেণ্ট ছেকশ্যনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই